Il existe des pays qui semblent sculptés par l'art lui-même, et l'Espagne en fait partie. Un territoire où le soleil ne se contente pas d'éclairer, il compose. Où chaque paysage, chaque ville et chaque visage porte la trace d'une histoire qui ne s'efface jamais. L'Espagne ne se dévoile pas d'un seul coup. Elle se laisse découvrir peu à peu, tel un mosaïque qui brille selon le regard. C'est le parfum des orangers dans l'air de Séville, le son lointain d'une guitare résonnant dans les ruelles de Grenade, le reflet doré de la Méditerranée caressant les façades modernistes de Barcelone. Voyager à travers l'Espagne, c'est traverser des siècles en un seul après-midi. C'est marcher entre des colonnes romaines et des bâtiments futuristes, entendre le silence des montagnes basques et le murmure de la mer dans les îles Baléares. C'est comprendre que le temps, ici, a un rythme, et que ce rythme est fait d'émotions. Dans ce documentaire, nous visiterons les 10 merveilles de l'Espagne, des lieux où la beauté naturelle et l'âme historique s'unissent pour transformer chaque instant en souvenir. Préparez-vous à plonger dans des cathédrales de lumière, des jardins suspendus d'ombre et des villes qui respirent comme des êtres vivants. Car l'Espagne n'est pas seulement un lieu sur la carte, c'est une émotion en mouvement. Barcelone. Certaines villes semblent respirer au même rythme que la mer, et Barcelone en fait partie. La Méditerranée n'est pas seulement son cadre, elle en est le miroir. Quand le soleil se penche sur les eaux et que les toits brillent comme des écailles dorées, la ville s'éveille à une nouvelle renaissance. Chaque coin vibre d'une énergie créative qui ne connaît pas le silence, comme si l'art avait choisi d'y habiter. À Barcelone, l'architecture n'abrite pas seulement des gens, elle abrite des rêves. La Sagrada Familia, encore inachevée, s'élève telle une prière pétrifiée, une symphonie de pierres défiant le temps et la fatigue. Les colonnes ressemblent à des arbres, les vitraux à des rivières de lumière, et le ciel y paraît plus proche. Marcher à l'intérieur, c'est entendre le murmure de Gaudí dialoguer avec le vent. Depuis le sommet du parc Güell, les formes deviennent langage. Des vagues colorées s'étendent comme des éclats de rire en céramique. Les mosaïques dansent sous le soleil et chaque banc invite à la contemplation. Ici, Barcelone révèle son âme ludique, faite de couleurs, de rythmes et de mouvements. Dans le quartier gothique, le passé chuchote entre ombres et colombes. Les ruelles étroites mènent à des places cachées,
où le temps ralentit. Parmi les arcs et les pierres, le son lointain d'une guitare flamenca résonne, mélancolique mais vivante, comme si le cœur de la Catalogne battait dans ses cordes. Et quand le jour s'achève, la plage de la Barceloneta se pare d'une lumière dorée. Le vent apporte le parfum du sel et de la liberté. Familles, artistes et voyageurs se mêlent dans une même toile, celle d'une ville qui sait que vivre est un art. Barcelone, c'est cela, une peinture qui ne sèche jamais, une mélodie qui ne s'arrête pas. Et tandis que la mer repose contre le quai, l'horizon salue le sud. Notre prochaine étape garde le parfum des orangers et le son du flamenco. Séville. Il y a des villes qui ne se contentent pas de briller sous le soleil. Elles le renvoient multiplié. Séville est de celles-là. Un miroir ardent qui transforme la lumière en musique, la chaleur en danse et le temps en mémoire. Lorsque l'aube effleure les tours de la Giralda, la ville semble s'éveiller d'un rêve parfumé de fleurs d'oranger. Le ciel se couvre d'un bleu liquide et les cloches résonnent comme des promesses d'éternité. Au cœur de Séville, le Real Alcázar est un poème de pierre. Ses jardins sont des labyrinthes d'ombre et de murmures, où les fontaines murmurent des histoires mauresques et où les oiseaux répètent des vers oubliés. Le reflet des colonnes dans les bassins d'eau crée une symétrie presque divine. Marcher dans ces patios, c'est traverser des siècles. Un dialogue silencieux entre l'islam et la Renaissance, entre le sacré et le sensuel. Mais Séville est plus qu'un monument, c'est une pulsation. Dans le quartier de Triana, le flamenco n'est pas un spectacle, c'est un instinct. Il naît de la terre,
remonte par les pieds et explose dans les mains. Chaque accord de guitare est un éclair qui fend l'air chaud de l'Andalousie. Chaque pas, un cœur qui bat sous le sol. On ne peut l'entendre sans le sentir, le voir sans vibrer, y être sans bouger. L'après-midi, le Guadalquivir brille comme un serpent d'or traversant la ville. Sur ses rives, les bateaux glissent lentement tandis que le vent porte l'odeur de l'huile d'olive, de l'orange et de la cannelle. La lumière se penche sur les ponts, colorant de cuivre les maisons blanches. Tout semble fait pour ne durer qu'un instant. Et lorsque le soleil décline, Séville respire plus doucement. Les balcons fleuris s'allument de tons de feu et la ville entière résonne comme une dernière note suspendue dans l'air. Alors, avant que le silence ne revienne, poursuivons notre voyage. La route monte vers les montagnes où une forteresse rouge se confond avec l'horizon. Grenade! Certaines villes ne se construisent pas, elles se rêvent. Grenade est née ainsi, entre l'écho des montagnes et le silence de l'eau. Lorsque le soleil effleure les pentes de la Sierra Nevada, la lumière se répand comme de l'or liquide et semble embrasser les murailles de l'Alhambra, ce palais qui respire la poésie depuis plus de 7 siècles. Vue de loin, l'Alhambra paraît une illusion. Vue de près, elle est une révélation. Ses murs ne sont pas de simples pierres, mais les pages d'un livre écrit en arabesque et en silence. Chaque arc est une syllabe, chaque fontaine, un vers. L'eau coule dans les patios comme si elle répétait une prière ancienne. Et l'air, chargé de jasmin, porte la mémoire d'empires disparus, mais jamais perdus. Au Palais des Lions, le marbre blanc semble vivant. Les colonnes s'élèvent comme des cordes de harpe, et le bruit de l'eau dans la cour centrale est une musique que le temps a oublié d'effacer. Ici, le passé n'est pas ruine, il est présence.
Se promener dans les jardins du Generalif, c'est sentir le même vent qui fit voler les voiles des princesses mauresques et écouta les prières des poètes. Chaque pierre garde le murmure d'un amour impossible. Chaque ombre est un refuge de mémoire. Pourtant, Grenade ne vit pas seulement de nostalgie. Dans le quartier de l'Albessin, les maisons blanches grimpent la colline comme si elles poursuivaient la lumière. Depuis ces belvédères, le coucher du soleil est un spectacle silencieux. Le ciel se teinte d'orange et de cuivre, et l'Alhambra brille tel un blason suspendu entre le temps et le rêve. Les ruelles étroites, pleines de parfums et de rires, mêlent les voix de l'Andalousie, de l'Afrique du Nord et de l'Europe. Une rencontre qui fit de la ville un symbole de coexistence et de résistance. Et lorsque la nuit descend doucement sur les toits, ce n'est pas l'obscurité qui vient, mais le repos. Grenade se referme comme un poème ayant trouvé sa dernière ligne. Mais le voyage continue. Nous poursuivons vers le cœur du pays, où le passé royal et le présent moderne dansent en cadence d'art et de splendeur. Madrid. Il y a des villes qui n'ont rien à prouver. Elles existent simplement, pleines et sûres de leur grandeur. Madrid en fait partie, le cœur battant de l'Espagne, une scène où le passé et le présent dansent avec la même intensité. Quand le soleil se lève sur la Gran Via, la ville s'éveille au murmure des pas, au tintement des tasses et au parfum du pain chaud. La journée commence ici comme une marche lumineuse, rangée de façades élégantes, balcons en fer et dômes dorés forment un décor digne de la royauté, et en vérité, c'est bien le cas. Madrid fut et demeure
à la fois le miroir d'un empire et le portrait d'un peuple qui a su transformer la fierté en art. Au Palais Royal, les colonnes se dressent comme des trompettes de marbre. À l'intérieur, les salons étincellent du reflet des siècles. Tapisseries flamandes, lustres de cristal et plafonds peints par des maîtres italiens racontent des histoires de rois, de guerres et de rêves que le temps n'a jamais effacés. Il les a seulement polis. À côté, le théâtre royal se dresse comme un temple moderne de l'émotion. Ici, le silence est prélude et l'applaudissement, prière. La musique ne fait pas qu'écho, elle bâtit la mémoire. Et il suffit de traverser la Plaza Mayor pour comprendre que Madrid ne vit pas du passé, elle le réinvente chaque jour. Entre les arcs et les ombres, les voix se mêlent au son des guitares et au tintement des verres qui s'entrechoquent. Mais il y a aussi le Madrid des jardins, des refuges et des pauses. Dans le parc du Retiro, le temps ralentit. Le lac reflète le ciel comme un miroir tranquille. Et parmi les arbres, les statues observent le silence des promeneurs. Le son lointain d'un violon se mêle au vol des oiseaux, et un instant, tout semble en parfait équilibre, comme si le monde entier tenait dans cette minute dorée de lumière et d'ombre. Au crépuscule, l'horizon de Madrid s'embrase de cuivre et de vin. Les tours deviennent des silhouettes contre le ciel et la ville respire lentement, prête à renaître encore. Madrid est à la fois reine et femme du peuple, temple et taverne, musée et cœur battant. Et lorsque la lumière disparaît derrière les toits, la route nous appelle à nouveau. Cap à l'est, là où le bleu de la mer rencontre l'audace de l'innovation. Valence. Certaines villes vivent entre hier et demain, et Valence en fait partie. Érigée entre le bleu de la Méditerranée et la mémoire de ses anciennes murailles, elle est le point où le temps se replie. Tradition et avenir s'y rencontrent sans conflit, comme deux vagues qui s'unissent pour ne former qu'une seule lueur.
Quand le soleil se lève sur le Turia, la ville s'éveille au son des cloches et au parfum des fleurs d'oranger. Mais le fleuve, autrefois libre, dort aujourd'hui sous les jardins, transformé en un parc verdoyant qui serpente au cœur urbain, l'un des plus vastes d'Europe. Valence est un hymne à la réinvention. Dans la cité des arts et des sciences, le béton se courbe comme un organisme vivant. Les bâtiments dessinés par Santiago Calatrava semblent flotter, se reflétant dans l'eau calme comme des vaisseaux venus d'un futur déjà présent. Le musée des sciences Prince-Philippe, l'Océanographique et le Palais des Arts. Reine Sophie sont des temples de la curiosité humaine, où savoir, art et imagination cohabitent en parfaite harmonie. Mais Valence est aussi héritage et saveur. Au marché central, l'un des plus anciens et des plus beaux d'Europe, les couleurs parlent avant les mots. Fruits, épices, huile et rire composent une symphonie quotidienne. Le temps y sent le safran et résonne du murmure des voix entre les étals. Et dans les rues voisines, l'arôme de la paella, né ici, parmi les rizières de l'Albufera, invite le visiteur à goûter l'âme valencienne, simple, ensoleillée et généreuse. Dans le centre historique, la cathédrale se dresse entre le sacré et l'humain. Ses tours veillent sur les siècles, et ceux qui gravissent le Miguelete découvrent un labyrinthe doré où le moderne se mêle au médiéval. À chaque coin, une surprise. Une ruine romaine, une fresque contemporaine, un jardin suspendu sur la pierre. Et quand le crépuscule descend sur la mer, la lumière de Valence devient or liquide. La Méditerranée scintille devant le port. Les toits reflètent des tons de cuivre et le vent apporte le son lointain des voix et des mouettes. Valence n'est pas seulement une ville à visiter, c'est une idée d'avenir à ressentir. Et maintenant, nous prenons la route du Nord, là où la mer se courbe en baie parfaite et où l'élégance se pare de bleu comme d'une peau. Saint-Sébastien. Il existe des lieux qui n'ont pas besoin de mots.
seulement du silence et du son de la mer. Saint-Sébastien, ou Donostia, est l'un de ces rares endroits où la nature et l'homme semblent avoir conclu un pacte d'harmonie. Entourée de collines verdoyantes et bordée par la baie de la Concha, la ville brille comme un joyau liquide reflétant le ciel basque en tons d'argent et de bleu profond. Au petit matin, lorsque le soleil effleure les eaux calmes de la baie, l'air se remplit de promesses. Les bateaux flottent comme des notes de musique sur le miroir de la mer, et les mouettes dessinent des mouvements lents, presque chorégraphiés. Saint-Sébastien est une ville à l'âme légère et raffinée, où le temps préfère le plaisir à la hâte. Le long de la promenade de la Concha, les couples marchent entre le murmure des vagues et le parfum des fleurs. Les façades élégantes de style Belle Époque racontent des histoires d'été doré, lorsque rois et artistes venaient y chercher repos et inspiration. Chaque édifice garde l'écho d'un âge où la beauté était la règle. Mais il existe aussi un Saint-Sébastien moderne, vibrant et créatif. Dans le quartier de Gros, le surf remplace les palais et la jeunesse s'empare des plages avec rires et liberté. Au Montigueldo, le vent souffle comme un chef d'orchestre invisible dirigeant le mouvement des vagues en contrebas. De là-haut, la ville ressemble à une toile impressionniste, dorée sur les bords, bleue au centre et verte tout autour. Et comme toute œuvre basque, Saint-Sébastien s'exprime aussi par la saveur. Ici, chaque repas est un art en miniature. Les pintxos, petites bouchées servies dans les bars et tavernes, forment un festival de textures et de couleurs. Anchois, poivrons, fromages, sauces et arômes qui défient la description. Manger à Saint-Sébastien, c'est dialoguer avec la terre elle-même. Chaque bouchée est une histoire. Chaque plat, une mémoire de la mer.
Quand vient le crépuscule, la lumière s'étend en bandes dorées sur le sable. Le reflet des montagnes se mêle à celui de la mer et, un instant, le monde semble suspendu. Le son lointain d'une guitare accompagne le murmure des vagues. Saint-Sébastien est une leçon d'équilibre, entre luxe et simplicité, entre mer et mémoire. Et tandis que l'horizon s'endort en silence, nous poursuivons vers l'intérieur, là où des murailles anciennes gardent l'esprit des âges. Tolède. Il existe des villes qui n'appartiennent pas au temps. C'est le temps qui leur appartient. Tolède est de celle-là. Vue d'en haut, entourée par le Tage, elle ressemble à une île suspendue entre le passé et l'éternité. Ses murailles gardent des millénaires de rencontres. Romains, Wisigoths, Maures, Juifs et chrétiens ont tous laissé ici des traces indélébiles. C'est une mosaïque où chaque pierre raconte une foi, une langue, un rêve. En traversant le pont d'Alcantara, le visiteur entre dans une autre dimension. Les tours se dressent comme des sentinelles de pierre et le vent transporte l'écho de prières encore vibrantes. Tolède est connue comme la ville des trois cultures, et ce n'est pas un hasard. Ici, l'islam, le judaïsme et le christianisme ont coexisté, se sont influencés et ont ensemble créé une identité unique, impossible à reproduire ailleurs. La cathédrale de Tolède est l'une des plus impressionnantes d'Espagne. Sa façade gothique s'élève comme un hymne sculpté dans la pierre et l'intérieur abrite des trésors où s'unissent art et spiritualité. La lumière, filtrée par les vitraux, crée une danse de couleurs sur le sol, tandis que sculptures et tableaux de maîtres tels qu'El Greco et Goya observent le visiteur avec sérénité éternelle. Il y a dans l'air quelque chose de mystique, comme si la ville était plus qu'un lieu, une mémoire vivante de l'âme humaine. En montant jusqu'à l'Alcazar, l'ancien palais qui domine l'horizon, Tolède révèle son autre visage, celui de la force et de la résistance. Ici, se sont livrées des batailles, et écrites des pages décisives de l'histoire espagnole. Aujourd'hui,
le palais abrite le musée de l'armée. Mais son plus grand trésor reste le silence. Un silence qui parle de courage et de mémoire. Au crépuscule, la ville se couvre d'or. Le Tage reflète l'éclat des murailles et le ciel se teinte de rouge et de pourpre. Les pierres semblent respirer. Tolède, à cette heure, ne se contemple pas seulement, elle se ressent. Et lorsque la lumière s'éteint lentement, la route s'ouvre à nouveau. Nous descendons vers le sud, où le parfum des fleurs se mêle à la brise du Guadalquivir et où les arcs morts deviennent musique. Cordoue. Il y a des villes qu'on ne regarde pas, on les écoute. Cordoue est une mélodie ancienne qui vibre encore dans la pierre, une prière faite de lumière et d'ombre. Au bord du Guadalquivir, elle repose comme un rêve tiède, enveloppée de parfums de fleurs d'oranger et de murmures de fontaines. La ville fut un empire, un carrefour du monde, et demeure aujourd'hui le souvenir vivant d'une époque où savoir, foi et art parlaient d'une seule voix. Le cœur de Cordoue bat dans la mosquée cathédrale, sans doute le monument le plus fascinant d'Espagne. En y entrant, le visiteur ressent une émotion presque mystique. Une forêt d'arcs rouges et blancs s'étend à perte de vue, multipliant l'espace jusqu'à en perdre la notion. La lumière, filtrée par les fenêtres mauresques, compose un jeu d'ombres et d'or qui semble respirer. Le temps, ici, s'agenouille entre la foi et la beauté. Édifiée au 8e siècle par les califes omeyyades, puis transformée en cathédrale chrétienne, la mosquée n'effaça pas son passé, elle l'embrassa. C'est un temple où deux âmes coexistent, où le sacré se superpose sans se heurter.
Au dehors, la ville vibre de son propre rythme. Le quartier juif, avec ses ruelles étroites et ses patios cachés, conserve l'essence de l'Andalousie ancienne. Azulejos, géraniums et ferronneries dessinent un labyrinthe de fraîcheur et de couleurs. Dans les patios de Cordoue, les fleurs ne sont pas décorations, elles sont langage. Chaque peau bleue est une syllabe, chaque ombre un vers. Et dans les tavernes, le vin local accompagne des chants rauques qui parlent d'amour, d'absence et de retour. Dans l'Alcazar des rois catholiques, le bruit de l'eau guide le visiteur entre jardins géométriques et orangers centenaires. C'est là qu'Isabelle et Ferdinand reçurent Christophe Colomb avant son départ vers le Nouveau Monde. Comme si Cordoue était le dernier souffle de l'ancien avant le saut vers l'inconnu. Et maintenant, nous descendons encore plus au sud, là où la danse et le feu se rejoignent sous le rythme des palmas et le parfum des orangers. Séville nous attend. Majorque. Il existe des îles qui semblent avoir été créées pour rappeler au monde que la beauté existe encore. Majorque est l'une d'elles. La plus grande des Baléares est un rêve de lumière et de sel, où le bleu de la mer se mêle au vert des montagnes et à l'or des vieilles pierres. Du haut de la Sierra de Tramuntana, l'horizon se courbe comme une peinture vivante et le vent porte l'écho de la Méditerranée. Un chant sans fin. À l'aube, le soleil se lève comme une bénédiction. Les eaux sont si claires qu'elles semblent respirer. Et chaque crique garde un secret. Cala Deia, Cala Figuera, Estranque,
Calo Desmoro, des noms qui sonnent comme des vers d'un même poème liquide. Ici, la mer n'est pas un décor, c'est un personnage. Elle parle, change de ton, murmure des histoires de marins, de poètes et de dieux. Au cœur de l'île, la capitale Palma de Majorque vibre entre passé et présent. La cathédrale de la Seu, avec ses tours gothiques qui effleurent le ciel, est une prière de pierre bâtie au bord de la mer. À l'intérieur, la lumière traverse les vitraux et compose un ballet de couleurs mouvantes, comme si le temps y dansait. Dans les rues voisines, cafés, marchés et patios secrets conservent le charme méditerranéen, simple, humain et éternel. Plus au nord, les villages de pierre semblent flotter sur le silence. Valdemossa, Fornalutz, Soller. À Valdemossa, Chopin trouva refuge et inspiration. Et aujourd'hui encore, l'air semble chargé de notes invisibles de piano mêlées au parfum des pins. Sur les collines, les oliviers centenaires projettent des ombres lentes, rappelant que la patience aussi est un art. Et lorsque le soleil s'incline sur la mer, Majorque devient pure émotion. Les falaises se parent de cuivre et de feu, les cloches résonnent dans les villages et la brise mêle le sel au chant des cigales. La nuit tombe doucement, sans hâte, comme si le temps lui-même voulait se reposer ici. Majorque n'est pas qu'une destination, c'est une pause dans le monde, un lieu où la nature parle à voix basse et où le cœur répond. Mais le voyage garde encore un souffle, un retour vers le point d'origine, vers l'âme de l'Espagne, où la lumière signe l'adieu. Ségovie. Il existe des villes qui semblent avoir été rêvées avant d'exister. Ségovie est de celle-là.
Vue d'en haut, la ville se dresse comme un mirage de pierres dorées, suspendu entre le temps et le silence. Ses tours, ses murailles et ses ponts paraissent flotter sur la mémoire de l'Espagne ancienne. Le premier regard est toujours un émerveillement. L'aqueduc romain, bâti il y a 2000 ans, traverse le paysage avec une géométrie parfaite. Aucun mortier ne relie ces pierres, et pourtant elles tiennent, comme si l'air faisait partie de leur architecture. Sous ces arches, la ville respire lentement, et le passé marche aux côtés des passants. On imagine les siècles qui l'ont traversé, légionnaires, rois, voyageurs, tous regardant le même horizon doré de Castille. Le cœur de Ségovie ne réside pas seulement dans ses pierres, mais dans la façon dont la lumière les caresse. Au coucher du soleil, l'astre se penche sur la cathédrale Sainte-Marie, et son reflet doré embrase le temple. La tour se dresse comme une prière de pierre visible de toute la ville, et les cloches sonnent avec la lenteur du temps apaisé. Puis surgit l'Alcazar de Ségovie, un château sorti d'un rêve. Ses tours bleutées et ses créneaux découpés semblent tirés d'un conte médiéval. Et ce n'est pas un hasard s'il inspira les châteaux de légende. À l'intérieur, vitraux et salles murmurent des siècles de royaumes et de batailles, mais aussi de beauté et d'imagination. Du haut des remparts, l'horizon s'étend en vagues dorées de champs que le vent fait frémir. C'est l'Espagne profonde, celle qui ne s'exhibe pas, mais qui existe simplement. Dans les ruelles étroites,
L'odeur du pain et de l'agneau rôti se mêle au pas sur la pierre. Les tavernes abritent des rires anciens et des voix suspendues dans le temps. Tout ici respire un équilibre rare, grandeur et simplicité unies comme deux âmes jumelles. Quand le soleil disparaît derrière les collines, Ségovie s'illumine comme un vitrail endormi. La nuit tombe et la ville se recueille dans un silence, non de faim, mais de contemplation. Le voyage s'achève, mais l'Espagne demeure. Elle persiste dans l'écho des guitares, dans le parfum des orangers, dans la lumière posée sur les vieilles pierres. De Barcelone à Grenade, de Séville à Majorque, le pays se dévoile comme une mosaïque d'âmes et de couleurs, une terre où chaque ville est un souvenir vivant et chaque souvenir une parcelle d'éternité. Le voyageur s'en va, mais emporte avec lui un pays tout entier dans son regard. Les montagnes qui se fondent dans l'horizon, les reflets dorés des fleuves, les patios silencieux où le temps respire lentement. Et au fond du cœur, la certitude que la beauté ne se trouve pas, elle se reconnaît. Car l'Espagne n'est pas seulement un lieu, c'est une sensation. C'est le souffle du vent sur les champs d'Andalousie, la caresse de la lumière sur la pierre, le goût du vin sous le soleil. L'Espagne est le miroir de l'humain, intense, vibrante, imparfaite et sublime. Elle nous rappelle que tout voyage est, en vérité, un retour, un chemin vers l'intérieur de nous-mêmes. Et lorsque le dernier soleil se couche sur les tours de Grenade, le silence n'est pas la fin, c'est une promesse. Car chaque voyage recommence à l'instant où quelqu'un, quelque part, rêve de repartir. Et le rêve, en Espagne, ne s'achève jamais.